Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. M baadiŋolu, ŋa ali kontoŋ ka bondi Kibaru Network, ŋa ali bisimilla moo moo i too niŋ i kontoŋ kendoo, ali niŋ ali baadiŋ Malem Pa Manneh. Ŋa kibaaroo tomboŋ ka bondi moo bulu i ka a fo muŋ ye ko Umar Kamara. Umar Kamara, ate le be diyaamu kaŋ, wo fanaŋ a ye a la disappointmentoo yitandi, a ye naa yitandiroo ke ko Adama Barrow la kumoo, a ye miŋ fo Ousainou Darboe ye, a kejafaroo warata baake, anduŋ a ye yitandiroo ke Barrow maŋ ke lanna moo ti, a meeta Barrow la kumoo fo la bankoo diŋolu ye i maamoyi. A be diyaamu kaŋ, a ye yitandiroo ke ko, ntelu de, n fele ɲiŋ ti ŋa n faŋ bula moo bulu muŋ ye a loŋ ko a maŋ ke lanna moo ti. Anduŋ fanaŋ a maŋ ke moo ti muŋ ye a loŋ ko a si bankoo diŋolu, a si i bee ke kiliŋo ti le, ka bankoo diŋolu ka i talaa puru ate la politikoo nafaa kamma. A be diyaamu kaŋ wo le la, ate Umar Kamara. Kuma jamaa a ye wo fo Adama Barrow ye, ko Barrow ɲanta a hakiloo tu baake, anduŋ fanaŋ a niŋ Ousainou teema. Kuu jamaa muŋ ye a loŋ ko ate Umar Kamara ye wo le saata jee, ali be wo bee moyi la ɲiŋ kacaa kono. M be duŋ na wo diyaamoo kono, ka ali lamoyi kumoolu munnu ye a loŋ ko a ye wolu le fo, ka ali tentu doroŋ, ka ali jayi, ka ali nimbaara, ali niŋ ali baadiŋ Malem Pa Manneh, ali abaraka baake. Ali la lamoyi kuu ɲiimaa la. Oh, assalamu alaikum, Umar Kamara Forum, ŋa ali bee kontoŋ, musu kafuriŋ, kee niŋ kewaa. Yoo, ali niŋ ali baadiŋ Malem Umar Kamara, ka bee kontoŋ, ka bee tentu, aniŋ ka bee jayi. Ndeysaan. Allahu akbar. Barrow, Barrow la kuwo ka m balafaa le. Barrow la kuwo ka m balafaa le. Barrow ye problemoo soto le. A ye problemoo soto le. Tooɲaa, tooɲaa, tooɲaa. Kewo ɲiŋ ye problemoo soto le. Ŋa n kali Kuraanoo la. Kewo ɲiŋ a ye problemoo soto le. A ka kuma fo. Barrow niŋ feŋ ne be ɲoo la. Barrow ye problemoo soto le. Nte be silaŋ ne, janniŋ Barrow ka ɲiŋ presidentyaa bula, Alamaa kana duŋ ɲoo to. A sondomoo. Niŋ Barrow continueta presidentyaa la teŋ, nte maŋ a miira a be a baŋ na, a sondomoo maŋ duŋ ɲoo to. I maŋ a fo ko president sondomoo le dunta ɲoo to, ali ŋa a bondi jee. A ka kuma baalu le fo. A ka kuma baalu le fo. I ye moo ko ɲaa wo ɲaa, i ka kaaɲaŋ dulaa ke a la de, Barrow. Hey, la ilaha. I ye moo ko ɲaa wo ɲaa, i ka kaaɲaŋ dulaa le ke. I ye a loŋ fo Ousainou Darboe be saariŋ ne le. Ite se bo noo jaŋ ne, janniŋ i ka futa Banjul, i ye faa. Wo ye tara i la buŋ faŋ kono, i ye tara siinoo la doroŋ. I ye tara laŋ doroŋ, i ye faa. Barrow. Oh, janniŋ i be a fo la karte ye final a faŋo, ite ye faa noo. I se faa noo le. I niŋ Ala le ye a signé. I ka Ala je le fo. Allahu akbar. Ala le mansoo ti. Wallahi. Ala te moo doolu halaki la fo a se palaasi kendoo dii i la, wo koolaa a ye i halaki. Fo a se mansayaa dii i la, a ye niŋ i halaki. Wallahi. Tooɲaa, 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 tooɲaa. No, Ala mansa baa le ti. Ŋa n kali Kuraanoo la. No, Barrow la kuwolu tiɲaata le. Barrow ka muta meŋ badalta. Wallahi billahi. Barrow, niŋ a ye mansayaa baŋ noo, a maŋ duŋ ɲoo to, a be koleyaa la le. Ŋa ɲiŋ fo jumaa le, luŋ doo jumaa le, n niŋ a be diyaamu la. Yoo, kunuŋ ko m bi jaŋ. N niŋ kotoo moo doo be diyaamoo la, a ka a fo n ye ko, i ko fo Barrow bi taa Brikama le. N ko a ye ko a bi taa diyaamoolu la. A bi taa moolu le attaque kaŋ. No, Barrow, moo wo moo ye moo loŋ doroŋ, i ye a loŋ ko kendoo ɲiŋ na kuwo tiɲaata le. A sondomoo faŋo, kuu be a bala le. Problème baa le be Barrow bulu. Problemoo le be a bala. A la tiɲaata le, a tiɲaata le. Wallahi, Ala ye Barrow muta. Wallahi billahi. Kewo ka diyaamu ɲaameŋ, Ala ye a muta le. Ite maŋ Ousainou siyo loŋ, i maŋ a daa, i maŋ a loŋ. Ite faŋo maŋ ite faŋo siyo loŋ, i maŋ i daa. Wallahi, ka Ala ka palaasoo dii i la doroŋ, a ye i ɲafu doroŋ, ka i halaki. Ɲiŋ moo le ti. I ka kuma ko Ala le mu i ti. Wallahi billahi. I ka kuma ko Ala le mu i ti. Kanto moolu le. Ite le ye kaari daa, ite le ye a faa waa, ite le be a faa la. Niŋ ite ŋaniyo mu nuŋ, Barrow, ite lafita meŋ na, niŋ wo be ke la, tambi Ousainou Darboe te karte faa, tambi la batu la. Ate wo sii la. Tambi a faata. Aduŋ Barrow, m maŋ a fo ko Ousainou te faa la de, bari Ousainou, i maŋ Ousainou baadee foloo. Niŋ Ala laata moolu kaŋ, moolu la korosiroo moyi nene. Barrow, i ye a loŋ ɲiŋ bee mu moo kamfandiroolu le ti. Puru ka moolu kamfandi, moolu ye duŋ, saayiŋ a te kuu ke noo la, a te tusi ke noo la. So ka loo doroŋ, ka kuma baa kataŋo fo. Wallahi. A niikuyaa warata, Gambiyanoolu, ɲiŋ niikuyaa warata baake. Ala le mu mansoo ti. Ka mansayaa dii i la ka i halaki wo mansayaa la. Ka musu jamaa dii i la ka i halaki wo musoolu la. Ka diŋ jamaa dii i la ka i halaki wo diŋ jamaa la. Ka naafuloo dii i la ka i halaki wo naafuloo la. Ka darajoo dii i la ka i halaki wo darajoo la. Allahu akbar. Ala le mu mansoo ti. Kun fayakun. Wallahi billahi, Ala le mu mansoo ti. N laata ɲiŋ kumoo la le. Namuruuji ɲolu bee halakita. Wallahi. Firawuna ɲolu bee halakita. Wallahi. Allahu akbar. Baroo tiɲaata. Ala la kuwo tiɲaata le. I ye a loŋ, a ka diyaamoo meŋ ke. Niŋ i ye a juubee doroŋ, niŋ i ye moo loŋ doroŋ, i ka a loŋ ne ko moo meŋ na kuwolu tiɲaata doroŋ, wo le ka a ke. Mu balafaa le ti. Bankoo meŋ ɲaatonkoo beteŋ. Ate ka ɲiŋ fo meŋ ma. Gambia bee meŋ ye a loŋ ko, Gambia bee toolewo. Gambia bee sadaa mutalaa. Gambia bee moo barikantaŋo. A ye a loŋ ne ko a be koyiriŋ a ma far. Ko a bulubaa meŋ ka kinoo bii ka a duŋ a daa. A ye a loŋ a koyita a ma ko Useni niŋ Adama daŋ duniyaa kuwo bee la. Wallahi billahi. Niŋ a maŋ ke kuu fula, janfoo niŋ waroo. Ala ye wo dammaa le dii a la, a maŋ wo dii Useni. Bari niŋ wo te. Bari niŋ wo te. I fana. Because Useni ye naafuloo soto Adama ti. Kiliŋ. Useni karanta Adama ti. Fula. Useni lonta Adama ti. Saba. A ye londoo soto a ti. Naani. Ala maa len deema. Wallahi billahi. Adama tiɲaata. Hey, la ilaha illallah. Ɲiŋ kuwo ka a fo ko a ye nte dimi le fo, a maŋ n dimi. A ye n bala le faa kennu ɲe. Moo buka loo ye ɲiŋ kuma siifaa fo. Bari a ka kumoo meŋ jaabi, wo le mu ɲiŋ ti, moolu mennu ka a fo ko Adama saa te loo la. Because a ye a miira a te kaɲee la. Tiɲaata. Adama, wallahi, wallahi. Ala le mansoo, Ala le ka hadamadiŋo tiɲaa. La ilaha illallah Muhammad Rasul. Ya! Ok, donc ɲiŋ tiɲaata le pare. An kali Kuranoo la, Adama tiɲaata. Nene maŋ a moyi n na baluwo faŋo kono. Moo ka loo teŋ ɲaatonkoo. I ka loo teŋ, i ka kuma siifaa fo i daa kono. I ka loo i ka a fo ko, n be dulaa meŋ to, n te bo la jee fo niŋ ite faata. Fo niŋ ŋa a moyi ko i taata i baadee le. A ye Useni koŋ baake le. Adama, n be kuma kiliŋ fo la i ye. Niŋ i be moo koŋ na, i ye a kaaɲaŋ. Niŋ i be moo koŋ na, i ye a kaaɲaŋ. Bari a la kuwolu tiɲaata le. A la kuwolu tiɲaata le. Adama be meŋ nooma, kabiriŋ ate la kuwolu bee tiɲaata, a ka ɲiŋ diyaamu ɲaa siifaa le ke. Yaya Jammeh ka nuŋ ɲiŋ diyaamu ɲaa siifaa le ke. A ka diyaamu ko ate le mu Ala ti. A ka diyaamu ko Ala ka a diyaamundi le. La ilaha illallah. Wo kuma faŋo fo, hani kumoo be mennu niŋ mansa talaa teema. Hani niŋ a tara wolu, a ka a fo i ye ne. Wolu nene maŋ loo kenoo to teŋ ka a fo, be ke la teŋ, be ke la teŋ, be ke la teŋ. Doo to a nene maŋ ke. Sako ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko a maŋ feŋ loŋ. Ɲiŋ kunfiŋo. Surukaadiŋo. Wallahi billahi, ko niŋ i ye miira, wande ko a ka lafi i baa la. Niŋ i ye miira billahi wallahi, niŋ ko a ka lafi i baa la. Bari mennu be Adama nooma la, ɲiŋ le be Gambia bee tiɲaa kaŋ. A be kamfariŋ ne doroŋ pour ka UDP nkoolu kamfandi. Because a naata Brikama le. A te diyaamu noo la, because saayiŋ niŋ ko UDP ye a soroŋ ne, a te kuma fo noo la, a te kuu ke noo la, a te tusi ke noo la. So, meŋ be jee saayiŋ wo le mu ɲiŋ ti ko, ka loo doroŋ, ka a daa waari moolu ma, ka a fo i ye ko ɲiŋ be ke la le, ɲiŋ be ke la le, ɲiŋ be ke la le. Ɲiŋ faŋo juubee. Ka loo i ka a fo moolu ye ko fo niŋ kaari faata. Yaara i be meŋ na Gambia mansayaa la. Kaatu Useni wo maŋ faa foloo. Adama te si ɲiŋ lookuŋ faŋo si ke noo ka i faa. Moo maŋ a loŋ. Fo Ala kumata i ye ne ko ite siyo, ite le be Gambia bee saariŋ. Wo ite le be Useni saariŋ. Mennu be Barrow nooma, ɲiŋ faŋo ka moolu le faandi Barrow la, moolu maŋ a loŋ. Mennu ye a miira ka a fo ko Tendinte. Ɲiŋ faŋo ye moolu fandi, meŋ fandi Barrow la, a siyaata baake. Ɲiŋ faŋo be moo kendoo meŋ bondi la Barrow nooma. Ala maŋ bee kisi la hakili dooyaa ma. Astagfirullah, astagfirullah. Ala maŋ bee kisi la hakili kaaɲaŋo. Non, tooɲaa, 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 kewo ɲiŋ hakiloo dooyaata le. Barrow te hakiloo maŋ yiriwaa de. Ali kana a miira m be caakaŋ noo. Moo buka loo ye kumasi faa fo moo ye. Moo buka loo i ka saayaa duwaa moo ye. Aduŋ Barrow, wo maŋ saayaa duwaa i ye de, bari i fanaŋ be faa la le. I fanaŋ faa la le. I ye kuma le fo teŋ. Nte maŋ a loŋ fo Barrow faŋ ka doloo le miŋ saayiŋ baŋ, nte maŋ a loŋ, I don't know. Fo a ka dorokoo le taa baŋ, niŋ a bi naa diyaamu la UDP kamma baŋ, I don't know. Bari a takita le. Barrow takita le. Barrow, Ala ye i ɲafu le, i te kana la. Wallahi, billahi. Ala ye i ɲafu, i te kana la. Ŋa n kali Kuraanoo, Ala te i bula la. I te kana la. Barrow be daamiŋ, a la kuu bee tiɲaata le tu. A la kuu bee tiɲaata le. Wallahi, billahi. Ɲiŋ kumoo. Ɲiŋ be jumaa le faŋo kamfaa la? Fo niŋ meŋ baloo faata ite ye. Bee ye a loŋ ne ko Ousainou Darboe be faa la le. Bee ye wo loŋ ne. Moo bee ye a loŋ ne ko i be faa la le. Dak. Bari ka loo ka i ɲaatiliŋ moo la, ka a fo a ye ko fo niŋ i faata, nte si naa ɲiŋ palaasoo bula. Yaara i be Gambia le foloo. Gambia presidentyaa, yaara i be a kaŋ ne foloo. Kaatu Ousainou maŋ faa foloo. Niŋ Ala sonta. Yaara i be Gambia presidentyaa la le foloo. Ousainou te moo sii dooyaariŋ ti. Ala maŋ i la duwaa muta la i faŋo ma. Ala maŋ i joo la i la ŋaniyoo la. Nka Gambiyanoolu kaŋ, Ala ye i joo i la ŋaniyoo la, Barrow. Ɗum Barrow, ite le la baluwo be dede la. Ite la baluwo. Wallahi billahi, ite taa. Yaa taa, wo feŋketa ba, ite taa. I ka kuma le faŋo fo faŋ, wo ka Gambiyanoolu, wo ka i kamfandi Gambiyanoolu kamma le. Wo ka Gambiyanoolu kamfandi i kamma le. Wo le la niŋ dindiŋolu be kuma nooriŋ fo la, moolu ye i jenke. Bari a ka ɲiŋ bee ke le, komi UDP-nkoolu ye wuli doroŋ, i ye a jaabi. Ali kana a danku faŋ. A maŋ Ousainou daa, a maŋ Ousainou faa waatoo, a maŋ Ousainou nii taa a bulu. Niŋ Ousainou niyo be Barrow bulu nuŋ, tembe nuŋ faŋ, tembe a ye a faa janniŋ m be futa la saayiŋ. A ye a faa noo le? A maŋ a faa noo. Tus. A nii te a bulu. A be a la alamaatulaɲaa, a be a la tooleeyaa diyaamoo doroŋ ne la. Tus. Moo jumaa le be loo la de plateforme kaŋ ka ɲiŋ kuma siifaa fo? President muumee. I ye a loŋ Barrow maŋ kuu kiliŋ ne loŋ. Barrow be mistake riŋ ne. Barrow maŋ kuu kiliŋ ne loŋ, Alhaji. Non, Barrow niŋ Ala le be ɲoo la. Barrow niŋ Ala le be ɲoo la. Barrow niŋ Ala le be ɲoo la. Barrow la ɲiŋ te kenseŋ ti. Haa, i ye a loŋ, Adama maŋ a loŋ, Ousainou karambaata le. Gambia bee mu UDP le ti. Adama te tara la kuu kono a la baluwo kono. A te tara la kuu kono a la baluwo kono, Ousainou maŋ meŋ loŋ. Adama la mansakundaa ka wuli ɲaameŋ, ka i laa ɲaameŋ, ka muŋ ne ke teŋ, ka duŋ muŋ ne la, Ousainou ka a bee le loŋ to. Ousainou ka a bee le loŋ. Haa, wo le mu, nte kabiriŋ ŋa wolu bee moyi doroŋ, n ko haa, Ousainou Darboe, ɲiŋ bi taa, a bi taa keloolu la. Haa. Adama bi taa kumalu fo la. Moo faŋo te miira la duniyaa baluwo faŋo kono. Nte ŋa wo le fo. Nte buka Adama faŋo la mansakundaa faŋo, n te a loŋ faŋ, kunuŋ doolu ka a fo n ye ko fo a ye fenke le employ baŋ, m maŋ a loŋ. McDonald, fo fenke le baŋ, fo fenke McDonald le baŋ, m maŋ a loŋ. Leti fo McDonald ɲaadii le baŋ, m maŋ a loŋ. Adama, a tiɲaata le, a tiɲaata le. Adama tiɲaata le. Ala tiɲaata, Adama, Ala taata le fo a ye Adama ɲafu saayiŋ a banta. Niŋ a kanata, haa, fo niŋ Ala maŋ, non, non, non. Ala taata, Adama te kana la, a te kana la. Adama la kuu tiɲaata le, Adama la kuu tiɲaata le. Adama hani mennu faŋo be a nooma, moo kendoolu mennu faŋo be a nooma faŋ, wolu bee be bo la le. Adama la kumoo faŋo be wolu tinna, wolu be kamfaariŋ. Fo niŋ a tara aniŋ mennu ye a loŋ ko i be haasidiyaa la. So, i ye a loŋ, wo be a nene, wo be a kanu kaŋ ne, because niŋ a maŋ ɲinnu bondi, Adama dunta problemoo kono saayiŋ fo a banta, a dunta le fo a banta. Adama ka exile Gambia kono. A boyita doroŋ a be exile. Niŋ a maŋ exile doroŋ i be a soroŋ na. Nte le be a fo la a ye. A maŋ move doroŋ i be a soroŋ na. A keta Ousainou le keta president ti, a keta jumaa le keta president ti. Adama be boyi la doroŋ i be a soroŋ na. Fo niŋ a partiyo kaɲita. Donc, Ala maŋ kiisa loŋ Gambia kono. Moolu be paree la karte fayinaa la le. Nte le ŋa a fo ali ye. Karte fayinaa la. La ilaha illa. Mais Ala ye moo wo moo siyo wara de, wo be karte fayi la. Aduŋ a koolaa fanaŋ i be naa président je la le. Ala ye moo wo moo ke siimaa ti. Haa. No, Sheikh Idris. Barrow la kuwolu tiɲaata le. Sheikh Idrissa, Barrow la kuwolu tiɲaata le, tiɲaata le, tiɲaata le. Barrow la kuwolu tiɲaata le, Barrow la kuwolu tiɲaata le. Barrow la ɲiŋ dammaa bee ite faŋo le koleyaata. Ɲiŋ kuwolu le tiɲaata. Kuwolu tiɲaata le, Barrow la kuwolu tiɲaata le. Ŋa n kali Kuraanoo la. Inna lillahi. No, a tiɲaata le, a tiɲaata le. Niŋ mansa la mansayaa banta, niŋ hakkiloo yiriwaata, i ka a loŋ ne. A la kuwolu tiɲaata le. No, hani, no, a maŋ ke wo ti. Barrow la moolu faŋolu niŋ feŋ keta, i te a fo la le ŋa a moyi doroŋ, bari i be a fo la ko no, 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 président. Hani ate faŋo siita faŋ a be guilty la le, a ye ɲinnu meŋ fo. Niŋ a ye a la kumoolu lamoyi, ate faŋo be a loŋ na ko a ye meŋ fo, a maŋ tara fansawo. Moo buka ɲiŋ fo, moo buka ɲiŋ fo. Fo niŋ n taata i la baadewo to, niŋ n naata n si naa mansayaa bula. Ite ye a loŋ ite niŋ Ousainou, jumaa le be jumaa baadee la? Ite niŋ Ousainou, jumaa le be jumaa baadee la? No, a la kuwo tiɲaata le, a la kuwo tiɲaata le, a la mansayaa banta le. Wo tuŋ de, wo be baŋ na saŋo meŋ na, Ala le ye a loŋ. Bari a la mansayaa, meŋ to jaŋ down door. No, i be muŋ ne ke la, ka duwaa moo ye ka faa, wo te Gambia la constitution o kono. I ye a loŋ atolu ka diyaamu ɲaameŋ ɲiŋ, bari musoo atolu ka diyaamu ɲaameŋ, atolu be Adama Sawo kuwo le ke kaŋ. So, moo ye loo doroŋ a ko Umar Kamara, janniŋ ɲiŋ feŋ ka kari, niŋ a ye a je fo niŋ ite faata. Wo mu kumoo le ti duŋ. Wo le mu yindi ko a ka ate palaasoo bula la. Bari a lonta le ko hakkilintaŋo, hani hakkilintaŋo meŋ bee be Gambia kono, i ye a loŋ ne ko Adama maŋ Ousainou daa. Adama niyo te a bulu. Niŋ Ousainou niyo be Adama bulu luŋ meŋ na, luŋ meŋ na a la présidentyaa bula. Luŋ meŋ na a ka a je ko Ousainou lanka, a ka ate laa lanka, wo luŋ ne faŋo a be a faa la. Wo luŋ ne faŋo a be a faa la. So, saayaa te dindiŋyaa niŋ keebaayaa la de. Niŋ a taata keebaayaa la faraa la, moo ka i diŋolu bee saaree le. I ka i musuɲolu bee saaree. Wo ka ke le. Fo moo buka wo ke? Moo buka i diŋo saaree? I diŋo wuluu bii, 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 a ye faa, i ye a saaree. Moo ka i dokoo saaree. Moo ka i kotoo saaree. Moo ka i faa saaree. I faa ka i saaree. Wo bee ka ke le. So, Adama be a la kalamutabaliyaa la doroŋ. Adama be a la kalamutabaliyaa la doroŋ. Ŋa ɲiŋ ne fo mennu be a nooma de. Haa, i maŋ a je bii. Itolu faŋolu niyo be kuyaa la le. A maŋ ke ko ka a fo ko haa, moo kendoolu baa. No, i faŋolu niyo be kuyaa la le. Hakkilimaa bee be a loŋ na Adama la time banta le. I faŋolu be a loŋ na le. Baa, wolu sobita juuna le, doolu bi jee wolu sobita juuna le, kabiriŋ waatoo meŋ na ɲiŋ karte fewo bota a la, ali nene buka wolu la diyaamu kaŋo moyi kotek. Ali nene buka wolu la diyaamu kaŋo moyi koteke, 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 koteke. Aduŋ ali te a moyi la. A banta le, a ka munta le luŋ meŋ na Yaya Jammeh loota Tallinding. A ka Mandinkoolu neŋ, a ka a fo Mandinkoolu a be i murundi la, a ko Mandinkoolu maŋ bo Gambia. A ka munoo wo le ti. Komi a be lafiriŋ ne doroŋ moolu ye kuu ke. A be lafiriŋ meŋ na a ye wo ke. Ali ali ɲaa kasi Barrow la. Barrow kele maŋ, kidi maŋ Yaya Jammeh, Yaya Jammeh be coup d'État na. Kidoo le ye a sindi jee. Moolu ye wo miira kidoo le be a boli la. Bari Barrow kidi te a boli la jee. Atolu le ye kartoo faa, ali ye baŋ ka kartoo faa, ali ye a juubee. Yoo, i ye a loŋ, Sheikh Idrissa, niŋ a ye a tara misaali fee, Barrow ye kuu nukundiŋo, Ala ye a londindi a la. Barrow ye a loŋ ko Ousainou Darboe faa. A ka muŋ ne kamfaa? Bari ate ye a loŋ ate bi jee le doroŋ. Niŋ a tara hakkiloo yiriwaata. Ate ye a loŋ ko ate bi jee le doroŋ. N maŋ a loŋ fo i ye a faamu le. Ate ye a loŋ ko ate bi jee le doroŋ. Saa, Ousainou be faa la ate ɲaa le. So, a ka muŋ ne kamfaa, wo jarita fo la. A si a fo i ye ko saa, ali ŋa sii doroŋ. A si a fo doroŋ, ali ŋa sii doroŋ. So, a ka ɲiŋ meŋ bee fo puru ka moolu le kamfandi. Haa, puru ka moolu le kamfandi. Bari hakkiloo maŋ yiriwaa de. Puru ka moolu le kamfandi. Laajila. Mansayaa nte ka a fo dinkendeyaa le ti de. Soofaa le de. Mansayaa. Ka a fo ŋa mansayaa le soto, wo le ye n ke dinkendoo ti. Wo teŋ de. Hani de. Wo maŋ a soto, wo le ye n ke diŋ fuuruŋ ti, hani wo teŋ de. Ala la palaasoo, a ka a dii le, a diyaata a ye meŋ na. Gambia, N ɲanta hakkiloo tu la baake. Gambia la ɲiŋ président fuloo meŋ tambita, ɲinnu mu Gambia ye masiiboo le ti. Ɲinnu mu Gambia ye masiiba baa le ti. Bari i ye a loŋ ɲiŋ bee, it's okay. Bari nte ka meŋ bee korosi jee, wo le mu ɲiŋ ti ko Barrow maŋ laa ko Ousainou be faa la ate ɲaa. Niŋ ate laata ko Ousainou be faa la ate ɲaa, Ala maŋ a jamfa la a la. A koyita a ma, a ye a loŋ, a koyita a ma fer. A ka ɲiŋ meŋ bee fo n kaŋ, a te a ke la. A te a ke la. Because a ye a loŋ ne already, Ala ye a fo a ye ne a banta. So, saayiŋ a be sii la le doroŋ, a ye n juubee ntolu meŋ ko n be Ousainou ke la président ti. Bari pour que naa ka a fo moolu ye, la ilaha illallah. Non, Ala pareeta i la kee kamma le, Ala ye kee ɲiŋ halaki le fo a banta. Hani ɲiŋ fo kumoo faŋo ye a halaki le. Iya, la ilaha illallah. Dus, moo be a la kalamutabaliyaa diyaamoo la, ka a kuŋ dundi jalaŋo kono, jalaŋo mu faŋo tooɲaa le ti. Niŋ jalaŋo mu tooɲaa le ti, Yaya Jammeh si bo jee. Ka sela jomuta, moolu bee la. Hey, ɲiŋ kuwolu bee mu kundiŋ ne ti. Kabiriŋ mooriyaa baa, a ye ɲiŋ jalaŋ batundi niŋ fonkoolu tus. Ka sela jomuta. A bee mu kundiŋ ne ti Ala la keeroo koto. A bee kundiŋ Ala la keeroo koto baa. Kaari mu mooriyaalaa baa le ti, kaari mu safeerilaa baa le ti, kaari mu duwaa ɲininnaa baa le ti. I ye a loŋ n be kuma kiliŋ fo la i ye. Kuu kiliŋ n be wo le fo la i ye, Ba Modu. Kuu kiliŋ. Niŋ moo ko i ko, Ba Modu, n be i la haajoo n be a naasi la, a ye wo noo le. Bari niŋ a ko a be i la harijeo tiɲaa la, a fo a ye ko nte Umar Kamara ko a ye i fani. Hekatu, ali hekatu. A te wo ke noo la. Wo mu faniyaa le ti, moo nene maŋ wo ke moo ye faŋ. A te keeriŋ. I te a mooriyaa ke la, i te a jalaŋ batu noo la, moo duŋ te moo faa noo la. A maŋ possible. Kayfa? Hani niŋ i ye moo buŋ beroo la, i ye a kuŋo teyi, Ala la ɲinta wo la fo a ɲaa la. Kewo, i te feŋ kalama, i te feŋ kalama, Adama te feŋ kalama. Ala be Adama halaki la siloo meŋ na, a ye wo le siloo dii a la, wo le mansa ti. Niŋ wo nte, jumaa le be Adama ke la mansa ti Gambia kono? Jumaa le be a ke la mansa ti Gambia kono? Ali a fo. A miiroo bi naa jumaa le, jumaa le ye a loŋ? Because ɲiŋ mu too le ti, moo too le mu. Fo buka a korosi. Moo mu futa. A ka munta niŋ dindiŋ saasaa meŋ. Niŋ a ye a tama la, a ye a ɲaa ke teŋ. Kara, no, ɲiŋ te tooleeyaa dammaa ti de. Ɲiŋ te tooleeyaa ti, Barrow. I ye a loŋ, a be kamfaa, Ousainou ka mennu fo, Ousainou ka mennu waaɲaari, ɲiŋ le mu problemoo ti. Haa, i ye a loŋ Ousainou duŋ ye a fo a ye ne, luŋ meŋ na a ye moolu la kartoo suuɲaa. A ko a ye ko i ye n kartoo bee suuɲaa, Adama moo te n kartoo, ɲiŋ te fo la. N be, niŋ i be kuu ke la, duniyaa le be wo kibaari la. Haa, so, nte buka Adama faŋo danku faŋo. Adama la ɲinnu faŋo buka nte dimi faŋo. Ɲinnu. Mennu ka a dimi fo ka a fo i fanaŋ be faa la le. Adama be faa la le, a keta ɲaa wo ɲaa a be faa la le dak. Fo a be halaki la le foloo baŋ, janniŋ a be faa la baŋ, bari a be faa la le. Diyaa kuyaa la wo ti. So, moo faabaalu te keeriŋ. Je, Ala ye duniyaa daa meŋ horomoo kamma, a ye wo faa. Ala ye duniyaa daa meŋ horomoo kamma, a ye wo faa. Yoo, n baadiŋolu, n bee ye a moyi Umar Kamara ye miŋ fo. Umar, a baraka baake, ŋa i la kumoo moyi le. Ŋa i la kumoo moyi baake, anduŋ fanaŋ, n be i tentu la, n be i jayi la. Umar ye muŋ fo le mu tooɲaa ti. I ye a je hadamadiŋo, surtout ɲaatonkoo, moolu maŋ a loŋ ko alifaa kaŋo le ka a tinna moo ka ke alifaa ti. Kuma kaŋo wo le ka a tinna moolu ka ke alifaa ti. Maaɲaa wo le ka moo ke alifaa ti. Wo le na Mandinkoolu ko moo dindiŋo ka alifaayaa noo le ko keebaa ka alifaayaa noo ɲaameŋ. Niŋ Barrow bankoo ɲaatonkayaa be a bulu, a ka kuma kuma ɲaa la muŋ ye a loŋ ko a kijafaroo warata baake. A ka kuma kuma ɲaa la muŋ ye a loŋ ko a si histoire wulindi noo ɲiŋ bankoo kaŋ. A la kuma kaŋolu ka ke a very divisive statements muŋ ye a loŋ ko Barrow ka wo le dii waati wo waati a la diyaamu wo diyaamu. UDP kamfandoo leŋ, UDP kajafoo leŋ, UDP tiɲaa leŋ, ka a kata ka problemoo create UDP. Niŋ Barrow ko a be loo la wo la, a lafita miŋ na UDP a te a soto la, anduŋ a ɲanta miŋ ke la bankoo la kuwo to, a te wo fanaŋ ke noo la. I ye a je pertement ke fula fele a sotota Barrow la kuwo to. Nte le ka ɲiŋ ne fo puru Adama Barrow ye a faham, bari a te a faham noo la. Parce que moolu minnu be a bala, aniŋ wolu bee daanaka i la fahamuroo kaaɲanta le. Yo fuu niŋ yaafaa wolu le. Adama Barrow, bankoo diŋolu ye a elect le 2016, puru a ye ɲiŋ bankoo samba. And a ye wo promise, a ye wo le dii. Ntelu bee diyaamuta moolu ye ko, ŋa ɲiŋ muŋ samba naŋ, moo kendoo le mu a ti. Bari wallahi kuwo doo be jee, i ka feŋo doo tomboŋ. A ka tara i buloo kono, i faŋo ka naa a loŋ ko ŋa ɲiŋ tomboŋ ne. Bari ɲiŋ maŋ feŋ ke, a maŋ ke feŋ ti muŋ ye a loŋ ko a si n nafaa, ye a fayi. Haa. N ko moo hani i be taamoo la, i ka loo feŋo kaŋ muŋ ye a loŋ ko a be ke i nafaa feŋ ne, wo la kamutoo taa, m be a hakoo daani la wo la. Moo i ka loo a kaŋ, anduŋ i faŋ ka a loŋ ko ɲiŋ wo kay, ɲiŋ wo maŋ ke loo feŋ ti. UDP ye Adama Barrow samba naŋ. Bari i faŋolu ɲaata a loŋ ko ŋa moo muŋ samba naŋ, wallahi, wallahi, m maŋ a fo i ye koridaa tiiyaa. Bari saatee tiiyaa faŋo a te a ke noo. So duniyaa be laariŋ wo le ɲaama. Ɲiŋ ne keta UDP niŋ Adama Barrow teema. Barrow fele ɲiŋ ti, a maŋ bankoo samba noo. A ye a fantu moolu bulu, minnu ye a loŋ ko wolu maŋ i bulu baa niŋ maraa bondi ɲoo to. I ye bankoo tiɲaa a bulu, bankoo diŋolu fele i be a ŋayiboo kono. Bankoo diŋolu fele i be a tooroo kono. Yaya Jammeh, sanji 22, Yaya Jammeh wo le ke ɲiŋ mansakundaa ɲaatonkayaa ti. Bari bankoo diŋo nene maŋ finti ɲiŋ bankoo kaŋ a ye loo publicly, a ye a fo bankoo be koleyaariŋ. Hani a tara dictatorship te ɲiŋ bankoo kaŋ, tooɲaa, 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 m be tooɲaa fo. Hani a tara m be laariŋ n na kaburoolu le kaŋ. Jammeh feeroo bee ke le. A kiiliyaata, a ka kiiliyaa niŋ a fintita, puru a ye feŋ doo samba naŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Bari Jammeh, kuwolu munnu keta bankoo la, Jammeh la rijimoo kono, the same thing wo le be ke kaŋ. Moolu maŋ haaɲi nuŋ ka muŋ ke Jammeh la rijimoo kono, bii i ka wo le ke. Ka bankoo la naafuloo cika, ka a baatala tiɲaa, moo danta ye a talaa, moo 200 ɲanta i baluu la muŋ na, moo kiliŋ si a loŋ. Moo 2000 ɲanta i baluu la muŋ na, moo saba si a talaa ɲoo teema. Wo bee be ke la banku le kaŋ, wo bankoo ye naa kayiroo soto noo. Adama Barrow don't care about the level of corruption muŋ ye a loŋ ko wo le be ɲiŋ bankoo kaŋ. All Adama is concentrating wo le ka faniyaa fo bankoo diŋolu ye. Ɲiŋ ne mu kuwolu ti munnu ye a loŋ ko moolu maŋ tara wo le fo kaŋ. Adama Barrow niŋ a la mansakundaa, i siita tele to daa-wo-daa to, i siita radio to daa-wo-daa to. All their communication wo leŋ ka feŋo fo bankoo diŋolu ye munnu ye a loŋ ko a maŋ tara i to. I maŋ intention o faŋo soto. Wo mu faniyaa le ti, wo nteŋ tooɲaa ti. N si a dadaa ɲaa wo ɲaa, n te feŋ fo noo la jee niŋ a maŋ ke faniyaa le ti. Tooɲaa tanoo mu faniyaa le ti. Kuma kenseŋ fo doroŋ, Adama Barrow niŋ a la mansakundaa, i be looriŋ bankoo diŋolu ye wo le to. I ye bankoo la naafuloo bee tiɲaa. Corruption, nepotism, wo dammaa le i la dookuwo, i taata i la diŋolu cika, i mamariŋolu, i barindiŋolu ye dookuwo dii i la. Bankoo bee be siiriŋ, i be halakiriŋ. Bankoo diŋolu bee be boriŋ boriŋ na, feŋ maŋ soto noo. I niŋ moo muŋ diyaamuta, a si diyaamu fo i ye a miira ko ate muŋ ka diyaamu, ate le bataata ka tambi ite ti. Anduŋ ate maŋ a loŋ ite la bataa be looriŋ leveloo miŋ to. Ali ko Adama Barrow la mansakundaa lafita bankoo diŋolu maakoyi la. Alitelu ka naa wuli kotenke ali maŋ feŋ soto, ali be muŋ fo la bankoo diŋolu ye. Abaraka Umar, m be i tentu la, m be i jayi la, m be bankoo diŋolu fanaŋ tentu la ka i jayi. Alitelu munnu ye a loŋ ko ali ka n lamoyi, ali niŋ ali baadiŋ maa Pama Nene, ali abaraka baake ali la lamoyi kuu ɲiimaa la.